San anghel ng pariknakan siya. Inugod na adika umojat, tading anak kitsyat bendisyon langit. Naligat din dalan unapili, yung si Jose adina ng dua-dua. Tinutuwanan bilin din anghel, tadakol pamati na kan Diyos Ama. Pinatin Jose imbagan din anghel, ulay no naligat dala namang tulungan. Gapusin pamatikan ayat, naitod bendisyon si tulapat lubong. Tinutuan Jose bilin din langit, inpadtog niya si Maria kandin anak. May gapusin pa nagdalog na kanapo, awat silaw si Amina tagu. Si din Bethlehem unay abengan, din abenga manisalakan. Si Jose nang tuloy mantalog, simplanon apo Diyos unapatog. Pinatin Jose imbagan din anghel, ulay no naligat dala naman tulungan. Gapusin pamatikan ayat, naitod bendisyon si tunlap at lupa.